Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. Ik bin no griene leguaan oan it sproeien. Dat is belangryk, want sy komme foar yn de regenwâlden fan Súd-Amearika. Dus it is belangryk om dat ek nei te boatsen. Ja, troch it sproeien, dus troch it reinwetter, soargje je derfoar dat de hûd in bytsje soepel wurdt. En op dy manier, ja, komt er maklik troch it ferfeljen hinne. Foar my leit hjir ek in stikje, tenminste, ik seach hjir krekt wol, ja, sjoch, hjir leit in stikje fel. Dus ik kin sjen dat se no op it momint oan it ferfeljen binne. Dus dan is it belangryk om even te sproeien. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. Hun hûd bestiet út skubben. It is in reptyl, dus ja, dy ha skubben. Sy moatte ferfelje, omdat se natuerlik gewoan groeie. Hun gewicht wurdt swierder, hun lingte giet omheech, dus sy wurde alsmar grutter. Skubben binne stug, wat der dus foar soarget dat se dus, ja, skubben groeie net mei. Dus dan moatte se, ja, ferfelje. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Griene leguaan dy herkenst, ja, troch middel fan dy grutte skub dy't se ûnder hun kin ha. En dy moaie grutte kam dy't se ha op hun rêch, dat is in grut herkenningspunt.